Hi, good afternoon. Good afternoon. May I have your name, please? Adarsh. Adesh. Okay. What's your company name? I'm actually coming from a government company that is the Kerala Blockchain Academy. It's a government-run non-profit organization. Okay. May I ask your some question? Can you please brief us out of what would be the change in Indian economy by the initiative taken by the Kerala government in blockchain? Kerala government is actually promoting blockchain. That is, they are trying to build new projects in blockchain, trying to take blockchain for the government projects as well as to promote the blockchain education. So that's why they have set up the Kerala Blockchain Academy under the IIITM-K. IIITM-K is actually the Indian Institute of Information Technology and Management Kerala. It's a government-run, government-owned institute promoting the higher education courses. So the Kerala government is giving due importance for this blockchain. Yeah. That's what I can say. That's great. And another question, as you're from India, there's hot topic on RBI's decision on Bitcoin trading. And what would be your opinion regarding this? Actually, RBI is having a good research team for the blockchain as well as Bitcoin-related cases. They have the institute known as IIITM. I have been to IIITM. So they are closely monitoring the economic impacts as well as the financial kind of institutes, and they are releasing the white papers based on these impacts. So I think what they release, I think for the past 1 year they have released a couple of papers on Bitcoin, so which is relevant to the Indian scenario. That is, whatever regulations they have put on the ICOs, the cryptos, all those things, based on the Indian economy and the Indian financial situation, it's quite apt. That's what I feel. Okay, great. And the last question. Okay, in what ways the blockchain implementation can ease the Indian market? You mean the international? In what ways the blockchain implementation can ease the Indian market? Being such a big country with a huge population, definitely there are a lot of scope. As I was mentioning, there was a lot of scope for the decentralized markets as well as the distributor and the peer-to-peer kind of networking, because managing the entire thing in a centralized kind of behavior with this 130 crore population is actually a difficult task. So as I was suggesting, like the agro markets, there are a lot of other different potential areas where this distributed as well as the decentralized economy can come into role. So in that areas, the blockchain definitely have a potential, and that is yet to be explored. There are a couple of opportunities coming up from the government as well as the private sectors in India. So definitely it's a huge potential. I think in the coming 3 to 5 years, India have a huge potential to make its space in the blockchain scenario. Okay. Thank you so much for today. Thank you. As I explained, our vision is the focus on the blockchain for public good, and the vision is to promote education, to promote research, to promote collaborative development, that is to focus on entrepreneurs and anything which focus blockchain on the protocol level as well as the blockchain as a application development as well as the research. นะครับก็อย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าสิ่งที่เขาโฟกัสเนี่ยก็จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการเอาไปใช้ในเรื่องของ public good นะครับซึ่งช่วยเรื่องของสังคมเรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้แล้วก็โปรโมทวิชั่นต่างๆนะครับเพื่อให้คนได้เข้าใจนะครับเรื่องของ blockchain มากยิ่งขึ้นครับ Hope you see the advisors and mentors about. We are connected across the globe, right from the Canadian ecosystem of the public blockchain, the Hyperledger ecosystem, and we have a lot of mentors and a lot of other professionals who are working close with us. I think Kevin as well as Aaron is also well connected with us. นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรานะครับ advisory board ซึ่งแต่ละคนก็มีบทบาทสำคัญในเรื่องของ blockchain นะครับในมุมต่างๆครับ We have a team of 15 members, 15 research people who are working hardly with the KBA, with the blockchain research as well as to promote POCs for public good. นะครับอันนี้ก็เรานักวิจัยและก็ทีมงานนะครับที่ทำงานอยู่เบื้องหลังตรงนี้เพื่อจะโปรโมทนะครับแล้วก็ช่วยทำเรื่องของ POC เพื่อ Public Good นะครับ So as Heaven was telling about the sandbox
we are having two parts, that is a blockchain powerhouse and a blockchain garage. We have two parts, it's a blockchain powerhouse and a blockchain garage. So the blockchain powerhouse is actually meant for promoting the blockchain education, and the blockchain garage is actually focusing on the research as well as the POC developments and latest trends in blockchain. โอเคเขาก็แบ่งเป็น2ส่วนนะครับก็คือส่วนที่เป็น power house นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น garage โดยที่ส่วนของ power house เนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่องของเนี่ยนะฮะ capacity building เรื่องของ education อะไรต่างๆในขณะที่ทางฝั่งของ garage เนี่ยก็เป็นแนวคล้ายๆเรื่องของ incubation เรื่องของ POC อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ And this is where we started. We have special interest groups, which is an open community, absolutely free. Anybody can join. We have two main communities, one in Ethereum and one in Hyperledger. That's where we started. I think there are a lot of members. I can see some of them who are present here. We have currently around more than 200 plus members who are active, who are writing articles, writing journals, doing some collaborative research and all those stuff. ก็มี special interest group เหล่านี้นะครับซึ่งสามารถก็เข้าไปจอยได้โดยฟรีนะครับแล้วเขาก็มีทีมเนี่ยนะครับมากกว่า200 plus active member ตรงนี้นะครับที่ไม่ว่าจะเขียน article หรือว่าเข้าไปสร้างความรู้อะไรต่างๆให้เกิดขึ้นนะครับ Yeah, this is just about some of our latest sessions. We do provide free sessions for building the community, for promoting the blockchain education. So this is just to sound a few. ครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของงานที่เขาจัดนะครับก็ซึ่งหลายๆงานก็จะเป็นงานที่เขาจัดขึ้นแบบ for free นะครับให้คนได้มารับรู้แล้วก็เรียนรู้นะครับประโยชน์เรื่องของ blockchain ครับ And we do some expert sessions. We frequently call experts from other nations, have interactions. Heaven was there in Kerala, and we have Michael Gold, who is from Canada, and Michael Reed, he is the person who handles blockchain in Intel, that is the head of Intel Soto team. So like this, we use a lot of interactions with the industry experts such that the state or the people from Kerala can have an opportunity to know much more about the advances in blockchain. นะครับก็มีลักษณะที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็น expert session นะครับก็คือ session ของผู้เชี่ยวชาญซึ่งก็บางทีก็จะมีการดึงผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศนะครับซึ่งก็มีเล่นเข้าไปจอยหรือว่ามีผู้เชี่ยวชาญจากแคนาดาหรือประเทศอื่นๆเข้ามาจอยเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ So the state of Kerala is actually planning to launch the world's first accelerated blockchain competency development program, which is known as the ABCD program. And the mission is that we have to train at least 25,000 professionals in the blockchain domain. นะครับก็เขาก็กำลังที่จะ launch สิ่งที่เรียกว่า ABCD เนี่ยนะครับก็คือว่า Accelerated Blockchain Competency Development Program เหมือนกับการสร้างพัฒนาอย่างเร่งด่วนอย่างก้าวกระโดดอะไรประมาณแบบนี้นะครับให้เกิดขึ้นนะครับ This is actually a collaboration of various government departments like the Ministry of IT, Ministry of Education, Ministry of Higher and Future Studies Department, where people with no knowledge or literally a very basic knowledge of computer can come up, start learning Python, Java, HTML, all those full stack skills, then start learning blockchain. It's a step-by-step process where you can carry out the entire thing in say around 6 to 8 months. นะครับก็อันนี้ก็เหมือนกับว่าต้องการความร่วมมือนะครับเขาใช้ความร่วมมือเนี่ยหลากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะแบบกระทรวง ICT กระทรวงศึกษาธิการอะไรต่างๆพวกนี้นะครับร่วมมือกันแล้วก็มีการพัฒนาเนี่ยโปรแกรมตรงนี้มาซึ่งเพื่อนะครับสำหรับคนที่มีพื้นฐานความรู้ในด้านของคอมพิวเตอร์เพียงเล็กน้อยเท่านั้นก็สามารถมาเข้าโปรแกรมนี้เพื่อที่จะเรียนรู้พวกโปรแกรมมิ่งแลงเกจต่างๆ Python Java อะไรต่างๆนะครับแล้วก็สามารถเรียกว่า step up นะครับความรู้ได้อย่างรวดเร็วเพื่อที่จะให้เท่าทันกับทางสิ่งที่อุตสาหกรรมต้องการภายในเวลาแค่ 6-8 เดือนเท่านั้นเองครับ These are the few certification programs which the Kerala Blockchain Academy is offering. Hope you can see it's a step-by-step learning. Right from an associate program, we have the developer programs in Ethereum, Soto, and all those things. And you can see that for the Ethereum, we are collaborating with the MLG blockchain, and for the Hyperledger kind of thing, we are collaborating with Intel. So whoever is actually defining the ecosystem, or whoever is actually in the game to define the blockchain, the government of Kerala is actually partnering with them such that we get the right education to the right person.
นะครับก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของโปรแกรมนะครับที่เขาได้จัดเตรียมเอาไว้นะครับแล้วก็มีการพาร์ทเนอร์เขาเรียกว่าพาร์ทเนอร์กับคนที่ถูกต้องนะครับเพื่อจะได้มีโปรแกรมในการ educate อย่างถูกต้องแล้วก็ให้กับบุคคลที่ถูกต้องนะครับ And we have given a mandate by the government that there are a lot of blockchain education happening in the online. There are very good courses happening, but the aim of Government of Kerala is that we should provide in-person classroom training with the hands-on sessions such that those who are getting trained in Kerala have their own potential and they can experience their skill. I think you know that now the companies are...ก็บอกว่าในเนื่องจากว่ามีคอร์สหลักสูตรเยอะแยะมากมายนะครับก็เขาบอกว่าในส่วนของทางสถาบันเนี่ยนะครับก็พยายามที่จะให้เป็นลักษณะของหลักสูตรที่ได้ลงมือทำจริงนะครับเพื่อที่จะได้แบบ get the idea และสามารถทำได้จริงๆนะครับหลังจากที่จบหลักสูตรออกไปนะครับ That is, on your resume, you should have your own GitHub kind of thing which explains your work. That is, it's not like a certificate kind of thing, but you will have crucial thing in your resume.นะครับก็อยากให้เหมือนกับว่าได้มีผลงานออกมาจริงๆนะฮะอยู่ในคิดทับอะไรประมาณแบบนี้ถ้าเกิดทำเป็น developer ก็จะรู้จักพวกนี้อยู่นะครับคือแทนที่จะได้แบบแค่ certification เท่านั้นนะครับก็อยากให้ได้มันมีงานออกมาจริงๆครับ These are a couple of our solutions which we developed on blockchain. I think the time is up, so I'll just quickly show it. So this one was the first one, which was known as the agro chain, primarily for the agriculture market.Which we won the MIT's Profile International Hackathon, and the NITI Aayog is actually the planning board of India who actually award us, and we are taking up to this market. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคือเขามีหลากหลายตัวอย่างที่เป็น POC เนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของ solution ที่เขาเรียกว่าเป็น agro chain ครับ And then another one was skill chain, primarily for the migrant laborers that we have developed for the US Consulate Chennai. It's for resume management for the migrant laborers.อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับของบล็อกเชนนะครับก็เอาไว้ใช้ร่วมกับเนี่ยฮะ US Consulate ที่เชียงใหม่นะครับเรียกว่า Skill Chain and this one is much more prestigious. We have won the Bill and Melinda Gates Foundation Award, that is for tracing the vaccination solution in India. So primarily right from the day of birth till you get the complete vaccination, say around 16 or 18 years of age.We have the traceability kind of solution, which is being developed. อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง solution ที่เกี่ยวกับเรื่องของ traceability ในเรื่องของ vaccination คือการให้วัคซีนตั้งแต่เกิดเลยนะครับก็จะมีการบันทึกประวัติอะไรลักษณะนี้ไว้ใน blockchain. So again, we are partnering with a lot of other blockchain-based companies, blockchain-based solutions. We do write articles, we do write books. So primarily our agenda is to focus on blockchain education. That is how we are connected with Heaven, because she is actually promoting the blockchain.And we are definitely interested to collaborate with Sandbox and anything related to this education. นะครับก็แน่นอนครับก็อย่างที่ได้เรียนไว้สถาบันตัวเองก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการโปรโมทเรื่องของบล็อกเชนนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นพาร์ทเนอร์ชิพที่ดีนะครับกับทางคุณเฮเว่นนะครับซึ่งโฟกัสก็อยู่ในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับบล็อกเชนให้ความรู้กับอุตสาหกรรมนะครับ So that's all about Kerala Blockchain Academy. We are open to blockchain education, blockchain research as well as development.And to sum up a few, hope you know that most of the blockchain education programs happening on the internet of the online cost more than $2,000 or $3,000. So what we are offering in Kerala is fully funded by the government, and it is as cheap as say $200 to $250 per program. And for the developer courses also, we are offering a lot of hands-on in-person training. That is a one-to-one kind of interaction to develop and to boost.say at least 25,000 personas such that Kerala becomes a blockchain hub in India. นะครับก็เราอาจจะเห็นนะครับว่ามี education We are really interested in taking this further. So with this, I would like to thank all the audience, especially Heaven and Aaron and Robbie also. Thank you for giving us an opportunity. Hope we can collaborate more with KB.And thank you Nathan for his translation also. Okay, thank you very much. ก็ขอบคุณนะครับแทนให้ทุกคนนะครับที่มีส่วนนะครับหวังว่าในอนาคตก็จะreplicate โมเดลนี้ไปในอีกหลายๆประเทศนะครับ Thank you, Adarsh, for this presentation. This was very interesting. It seems education is crucial for spreading the idea of blockchain, of this technology.
Can you just repeat two figures, two numbers? So you plan to have how many students? 20? It's 25,000. That's the mandate given by the government. That's to train at least 25,000 professionals in 3 years. Okay. 3 years, okay. I wish, I'm from Austria, yeah, I'm from Austria. I wish our government would also have a plan to train 25,000 students in blockchain. At the moment, this is really a big number. This is necessary. And we have already trained almost 250 to 300 students. They are undergoing our courses, and that's in Kerala. And how much is the cost for this course? Can you just repeat that? How much would it cost? The associate, that is a first program of 30 hours, costs just 15,000 INR. So in terms of INR, say it costs around less than 200 USD. 200 USD. How long is the course? How long is the course? It's a 30-hour program of 1 week. Yeah. And then we have the development programs of 90 hours and 3-week programs, Okay. which costs say around 300 to 350 USD. Okay. And then we have a longer 6 months program, which goes around say 600 or 700 USD. Is this for foreigners or only for Kerala people? Currently we have participants from across India, and we have few foreign students who are coming up by November or December. Primarily from some of the European nations as well as from Canada also. So there is the chance to go to visit the Spice Girl of India, Kerala, and yes, thank you very much for this presentation. Very interesting. Education is important. You're always welcome to Kerala. Oh yes. Thank you. Actually, I have been already. It's wonderful. It's really nice. Allow me to translate a little bit because Sorry. there's some information. Sorry. นะครับก็เขาได้มีการสอบถามกันน่าสนใจมากนะครับก็คือบอกว่าทางนี้เองเนี่ยรัฐบาลก็มีการตั้งเป้าว่าจะต้องมีการเทรนเกี่ยวกับเรื่องบล็อกเชนเนี่ยให้กับอย่างน้อยเนี่ย 25,000 คนนะครับภายใน 3 ปีนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าที่คือมีการตั้งเป้าแบบนี้ดีมากเลยนะครับก็อยากให้เมืองไทยก็มีการตั้งเป้าอย่างนี้เหมือนกันเขาทางนี้เขาก็บอกว่าประเทศเขายังอยากให้รัฐบาลเขาตั้งเป้าแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรื่องของคอสเรื่องของหลักสูตรต่างๆเนี่ยประมาณ200-300 US ดอลลาร์นะเท่านั้นนะครับก็ใช้เวลาเรียนประมาณ1 สัปดาห์แต่เขาก็มีหลายหลักสูตรนะมีหลักสูตรที่เป็น6 เดือนเลยก็มีอะไรประมาณแบบนี้แต่ว่าเนื่องจากรัฐบาลสนับสนุนนะฮะค่าใช้จ่ายมันก็เลยถูกมากๆนะครับก็โอ้น่าสนใจนะครับเขาก็มีแบบนี้ก็เวลคัมทุกคนที่จะไปที่สถาบันแล้วก็ที่เมืองของเขานะครับ Thank you. Thank you. Thank you